Sini ya, kur pho sini ya, hai no buja khe buja khe butua tuk tuk rijak tonglai ou. Silai jaya, borok borok chung no snamnai, chung snamjak ya, chung no snamnai tongo. Abo hwnkha khe je sorkar chini Tiprasa no luti chanani bagwi chesta khlaio, o borok rok se dopha no hamya samungo twlangwi involve khlaio. Abo chini dus ya, chung no twi tongnai ni dus se. Tini tongmung no Bharatiya Janata Party ni kaisa kaisa leaders chung no twimani hamya hwnkhe chung hamya lama o thanai. Kintu Bharatiya Janata Party ni naharmung tamo? Kaisa borok ni sanmani bini upojukto poriman bono rinani abo se Bharatiya Janata Party ni naharmung. Phiya ba CPM ni amolo AFSPA ain hwnwi chini Tripura ha o chalu tongo kaisa ain. Je ain Kashmir o rijak tongo. Je ain Kashmir AFSPA ain tamba sondeho greptar. Chini Tiprasa no hai gorib kaham bondo kali maliya, juta kaham kai maliya, mobile bondo twi maliya, bo mobile twi khe tang hwnjak kha, borok borok sing pai kha, tamoni borok borok khe nang tongo ble. Tiprasa no khe nang asi maliya, chakri bakri khlaiwi. Rangchak ni gorib, gorib khe thakmani tamo rangchak ni kalar. Ai kami berai khe, usko pakar lo, utha ke le cholo. Torsa khlaijak kha, rimai no khiklaijak kha, kaisa kaisa Tiprasa ta phano tini bekreng baijak o. Sabni bagwi, o neta rok hamya khlaimani bagwi chini takhuk song tamo bomol bekreng bai tongmai o. Chwng jora phaikha, chini uansukmani tei chini sichamani no chini bwkha bai chwng rahana nango. Tongmung no tabuk sicha lang di ang kha khe, 9 bosor no siliya khe tamo men, 90 bosor no teibo siya phu. Kubui kok. Aboni bagwi kwbangma political no chwng analyze khlai nai kha. Phiya ba Tiprasa ni bagwi hammari tubunai tabuk phano kwrwi kho. Tongmung no CPM Tiprasa ni bagwi kaham hwnkha khe Kalpana Jamatia hinwi norok khe khna kha. Khna kha Kalpana Jamatia, bo bwskango bwtharjak. Bo hwnkhe CPM ni Mohila, borok ni bo oro tongo, bini ni netri, CPM, Nari Samiti ni bo kaisa netritto. Bo Manik Sarkar ni bihik bai Hyderabad o twlangjago. Hyderabad o twlangjakmani pore bono aro rape khlai bwtharo. Ulo hwnkhe pheno khasi rikha. Tamo khlai kha, bo phasi chai thwijak. Khoroksa kaham kwrwng borok Hyderabad o meeting o thangmani, bono tamni bagwi aro phasi chai thwina nangkha bo. Chini borok sisi lai kha, bwsai no yago soi ri kha, nini bihik ni sago ruk tongo, mergi ruk, hai no bo kobor ni bagwi bo sai sai suicide khlai kha, soi ri kha, bwsai party ni pressure chamani bagwi soi ri kha, bini bihik mentally, bini bihik kobor, khoroksa neta bahai khlai baire o thangwi kobor wngwi man, chini borok rok ni bokhorok hare hapta, tar mane CPM chini Tiprasa ni bagwi kaham de na hamya, nok sala. Kaham de na hamya? Goriber neta, gorib bahai khlai khlai tongnai abo se neta borok ni. Tiprasa rok no bahai khlai gorib khlai tongnai abo se. Tiprasa ni amolo chwng tongmung no sorkari nok manna hwnkhe neta rok ni kisla o thok de ma phul, phul. দাদা, আমারে কয় ঘর দেও। এই ঘর আমার লাগবেই। যে ঘর পাইতাছে, তিন বেচিয়া খাইতাছে। যে গরিবে ঘর পাইতাছে না। এখন পর্যন্ত 25 বছর রাজত্ব চলে গেছে, এখনো তো গরিবের অভাব নাই। কিন্তু এখন ভারতীয় জনতা পার্টি মাত্র 5 বছরের রানিং এ কাউকে জিজ্ঞেস করতে হয় না, কোনো নেতা no জিজ্ঞাসা khaina nangya, sungna nangya, nok mana bagwi. Jio tag khai khe no se nok sumo, online tei nok sumo, Tipra Motha khlainai bo nising so, আরে আমি ঘরের লাগিয়া কোনো পার্টি করতে হয় না, ঘর তো আমার ইচ্ছা মতো আইতাছে। Tamni bagwi nok manna nangkha, BJP government ni uansukmani kaham, Narendra Modi ji ni uansukmani kaham, aboni bagwi sabka saath, sabka vikas. Je borok ni bagwi kaham, bini bagwi se uansukjaknai. Chini borok rok hachuk besero tongnai rok tabuk video khlai khlai phunuk lai o. Twi kaham kwrwi, cha kaham kwrwi hinoi. Tabuk ADC o sabo rajotto khlai. Tipra Motha, Tipra Motha ni daitto dore dol kwrwi ADC no naikolnani. BJP ni daitto sara Tripura no naikolnani daitto tongmo haino ADC o rajotto tongnai Tipra Motha ni bo daitto tongo ble ADC area o naikolna bagwi. Hingkhe ADC area tabuk tamni bagwi develop wngya hinwi video ma khali social media viral. Kok thaisa sakhe no ADC area no BJP sorkar naikol ya. BJP sorkar nono rang koti koti rohor tongo. ADC area no nwng susto moto naiwi nini Tiprasa dopha no nwng aro kono nwng sujog subida ridi hinwi. Phiya ba Tipra Motha ni neta rok ni pocket se tabuk ukhwi naijak. Je MDC 5 bosor, 5 bosor sikang bolong ba tani chajanai bo tamo khuiya le ba. Boni kuno dopha ni hamjakmani meaning kwrwi. Hamjakmani je borok ni sago tongo, bo nini area no develop ni bagwi bo uansuknai. Bono nwng bui phano hodi. Nogo sui kusi jamo chwng lathi kono ri hodi bo. Ai, phungai khe nwng bono nukha. Tamni bagwi hwnba bo malik ni godfather. Bo nini nukhung no nuruknani hwnwi nwng bono chwrai phangsi phurungwi tongwi pusijak. Tiprasa bo haino nwng kubui kubui bwkha bai Tipra ha, tei Tiprasa no hamjaknai kha khe nwng ani dopha ni rang no chuchi cha rang nwng bono develop ni bagwi nwng samung khlainai. Kintu Tipra dopha o, Tipra Motha o, tabuk sak porjonto ang obo hai leader nukya kho je borok Tiprasa ni bagwi samung khlainai hinwi. Tongmung no borok Tiprasa no hamjak khe, kaisa jonojati mungsa ni meeting o thangnai Tiprasa rok no tamni bagwi buna nang khna? Tamni bagwi gari swbaina nang khna? Tamni bagwi riphuti laina nang khna? Bo Tiprasa ya re ba? Jonojati mungsa khlainai bo Tiprasa ni hamari ni bagwi meeting khlaina thangra le? Silai ya kho chini borok.